de la grotte, 1er décembre 1793. Des aiguilles de glace où s'éclairent ses mots, l'année a pour 6 mois retiré ses rayons. Le soleil est noyé dans la mer de nuages, qui brise jour et nuit contre ces hautes plages, et jette, au lieu d'écume, à leur cime, à leur flanc, la neige que la bise y fouette en flocons blancs. Le jour n'a qu'un rayon brisé par les tempêtes, qui s'étend un moment tout trempé sur ses fêtes, et que l'ombre qui court vient soudain balayer, comme le vent la feuille au pied du peuplier. Il semble que de Dieu la dernière colère abandonne au chaos ces cimes de la terre. L'éternel ouragan torture ses sommets. Les vagues de brouillard n'y reposent jamais. Un sourd mugissement qu'une plainte accompagne roule dans l'air et sort des eaux de la montagne. C'est la lutte des vents dans le ciel, c'est le choc des nuages jetés contre l'écueil du roc, c'est l'âpre craquement de la branche flétrie qui sous les lourds glaçons se tord, éclate et crie. Du corbeau qui s'abat allègre croassement, les autres engouffrés le triste sifflement, les bonds irréguliers de la lourde avalanche qui tombe et que le vent roule en poussière blanche, l'éternel contre-coup des chutes des torrents qui sillonnent les rocs sous leurs bonds déchirants et font rouler le gouffre, la cascade tonne d'un souffle souterrain continu, monotone, tout semblable de longs frémissements sourds de la corde d'un arc qui vibrerait toujours. Plus de fêtes du ciel sur ces cimes voilées, d'aurores étincelantes de nuits étoilées, plus de festons de fleurs pendant à mon rocher, plus d'oiseaux accourus pour chanter au nicher. La corneille égarée suit ses noires bandes, les frimas congelés sont les seules guirlandes qui garnissent la roche où nous nous enfonçons. Le jour ne nous y vient qu'à travers les glaçons, mais dans l'air tiède assis, les deux mains sur la braise, aux lueurs du foyer qu'entretient le mélèze, nous passons sans ennui le temps des mauvais jours. Ils sont si bien remplis que nous les trouvons courts. Des entretiens coupés de quelques heures d'études nous font de notre grotte une douce habitude. Nous nous y recueillons avec la volupté de l'oiseau dans son nid près de l'antre abrité, que sous un ciel de pluie ou sur la plaine blanche, le vin courroux des vents berce, au chaud sur sa branche. Plus les vents déchaînent et hurlent d'horribles cris, plus l'avalanche gronde et roule de débris, plus la nuit s'épaissit sous un ciel bas et terne, plus la neige s'entasse autour de la caverne. Plus dans ces sifflements, ces terreurs du dehors, nous trouvons d'âpres joies et d'intimes transports, plus nous nous concentrons dans la roche qui tremble, et nous sentons la main de Dieu qui nous rassemble. Et si d'un ciel d'hiver quelques rares soleils effleurent par hasard la fenêtre au réveil, échappés du rocher comme un chevreuil du gîte, pour jouir du rayon, nous nous élançons vite. Nous crions de plaisir en voyant les cristaux, formant des murs, des tours, de transparents châteaux, des arches de saphir, des grottes où l'aurore, des verts reflets de l'onde en passant se colore, des troncs éblouissants où le givre entassé colle autour des rameaux un feuillage glacé, et la neige sans borne, et dont chaque parcelle, en criant sous nos pieds, lui comme une étincelle. Dans ces déserts mouvants, nous creusons au hasard les sentiers dont la poudre éblouit le regard, comme dans l'herbe en fleurs où le chevreau se noie. Dans ces lits de frissons, nous nous roulons de joie. Nous rions en voyant tous deux nos cheveux blancs, poudrés par les frimas de givre ruisselant, où nous lançons la neige où nos doigts s'engourdissent. De plaisir en rentrant, nos pieds transis bondissent. Car Dieu, qui nous confie dans ce rude séjour, donne, même en hiver, sa joie chaque jour.